Assalamualaikum dan selamat malam semua. Bersiaran lagi di page El Haura HQ bersama dengan saya Kak Nit, founder El Haura. Okey, so bersama saya malam ni bersama 3 orang leader. Okey, leader Shu, leader Hayat dan leader Suzila. Minta ring bawah. Okey, so malam ni InsyaAllah bantu kita share dahulu, bantu kita share, share di wall, share di grup-grup. So malam ni insyaAllah lah perkongsian daripada leader-leader El Haura insyaAllah. Okey. Okey, so sekejap ya, sekejap. Okey, sudah masuk. Okey, so malam ni soalan yang pertama ni saya tujukan kepada insyaAllah kepada leader Shu, leader Shu. Soalan ni lah, soalan ni biasa yang kalau sebelum-sebelum ni pun siapa yang selalu join kita punya join live kita. Kalau saya panggil ataupun ajak tim live sekali, ML hari tu ML, so minggu ni kita bagi peluang dengan leader-leader El Haura. Okey, so kita mintalah, kita minta leader kita share ataupun ceritalah, cerita sikit, akan dah bergerak tu. Okey, cerita sikit perjalanan bisnes di El Haura. Okey, boleh buka mic leader Shu. Leader Shu boleh buka mic. Line Shu okey atau macam mana? Okey, so mungkin ada masalah lain ataupun macam mana? Boleh dengar ke suara saya? Cuba komen ke can unmute. Minta tolong komen suara saya jelas jelas ke? Jelas. Okey, so soalan ni saya tujukan kepada leader Shu. InsyaAllah. Dia inilah cerita sikitlah perjalanan bisnes masa mula-mula daftar lagi awal lah, dari awal daftar sehinggalah sekarang jadi leader, alhamdulillah. So kita bagilah bagi ruang ni kepada leader Shu, then kita akan tanya juga minta leader-leader kita macam leader Suzila dan leader Hayat untuk share juga. Okey, so silakan leader Shu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertama-tama sekali assalamualaikum dan selamat malam lah. Terima kasih kepada El Haura dan juga founder kita Kak Mit atas peluang yang diberikan lah. Jadi kalau cerita pasal pengalaman baru pertama join El Haura ni sentiasa excited dan rasa macam seronok untuk berkongsi sebab Shu sebenarnya bermula daripada seorang yang ingin mencari produk bidara dan dipertemukan pula melalui suatu perkongsian dan juga iklan daripada kita punya, Masya Allah, orangnya ada di sini iaitu leader Anti Hayat. Jadi Shu nampak iklan dia. Jadi di situ Shu berniat untuk support dia dan at the same time masa tu Shu kehabisan balsam, jadi why not try. Jadi masa first time tu memang niat mau orang kata cuba dan Shu berkongsi benda tu iaitu aromaterapi kastri bidara dan juga balsam dewasa masa tu dengan ibu Shu lah. Jadi bila nak jadikan cerita, lepas Shu mencuba produk El Haura ni iaitu aromaterapi dan juga balsam dewasa kan, bambu darah. Masya Allah, Shu rasa boleh izinkan Shu guna ayat takjub dengan produk daripada El Haura tu. Dari situ Shu rasa macam bagus betul benda ni, dan apabila mendengar perkongsian daripada tim El Haura, di situ Shu nampak pula peluang untuk peluang perniagaan di situ. Jadi bila Shu rasa tergerak hati, Shu doa minta petunjuk daripada Allah, Shu buat background research pasal El Haura HQ ni, Shu godek-godek lah sikit kan.
Lepas sudah diyakinkan hati, Shu jalan terus, Shu upgrade sebagai agent. Jadi upgrade sebagai agent ni dia punya modal 200 lah. Di situ dapat banyak lah item kan bagi Shu mula-mula tu, sebab mula-mula sebagai pengguna, sekarang sebagai agent. Jadi dengan kuasa Allah lah kan, lepas Shu jadi agent tu seminggu, dah sampai seminggu barang habis. Jadi Shu macam yang kena restock lagi. Jadi Shu restock lagi. Minggu kedua pun habis. Jadi macam minggu-minggu Shu restock. Jadi lepas daripada benda tu, Shu tahulah yang benda tu laris manis. Jadi Shu pun dengan permintaan yang begitu banyak, sudah tentu kita akan decide untuk naik. Masa tu Shu istikharah dan Shu niat masa tu Shu bagi tahu Shu punya stokis, Shu bagi tahu Shu mau naik stokis. Dan kebetulan hari yang sama Shu bagi tahu tu ada promo restock, promo upgrade lah daripada HQ. Di situlah Shu ambil peluang untuk jadi stokis El-Haura. Dan perjalanan Shu sebenarnya kalau ikut daripada Shu punya target tahun 2021 ni, memang Shu ada berdoa dan berniat untuk ditemukan dengan suatu perniagaan yang baik yang boleh Shu beri manfaat kepada orang sebagai seorang stokis. Jadi kiranya Shu berpuas hati sudah sebagai seorang stokis tu sudah. Sebab Shu rasa macam alhamdulillah tercapai salah satu matlamat dalam Shu punya buku kan, buku target. Boleh tik sudah. Macam tu. Tapi Allah Maha Besar, Allah tu Masya Allah, bagi lebih pada Shu. Masa Shu jadi stokis, benda sama berlaku. Iaitu, setiap minggu barang jualan Shu habis. Jadi, masa tu, kita kan dalam keadaan PKP semua macam tu. Bayangkanlah, minggu-minggu Shu restock sebagai stokis. Jadi di situ, berdasarkan daripada nasihat keluarga dan sebagainya, supaya macam Shu rasa stok Shu banyak sikit, jadi dia lambat sikit susut lah kan, secara logiknya akal begitu kan. Jadi Shu pun dengan kuasa Allah, dengan tidak semena-mena, orang kata masa hari yang Shu upgrade tu 7 hari bulan 8, iaitu baru sebulan lah Shu jadi stokis, ada rezeki yang tidak diduga pada hari yang sama, last minute tiba-tiba duit Shu cukup dengan orang membayar hutang lah. Jadi masa tu betul-betul bersyukur pada Allah, tiada lain yang boleh Shu cakap melainkan daripada izin Allah dan juga keajaiban. Sebab kalau kata ikut planning sendiri memang bukan. Allah bagi lebih. Allah beri lebih lah dengan Shu meminjam rezeki daripada perniagaan El-Haura ni. Jadi sejak daripada itu, alhamdulillah walaupun jadi leader, menampak macam stok tu pun masih lagi ke arah yang laju habis tu. Masya Allah, di situlah Shu rasa penting untuk Shu berkongsi rezeki melalui El-Haura ni dengan ramai lagi orang. Jadi Shu sentiasa semangat. Kalau kamu tengok Shu kongsi pasal El-Haura, pasal bisnes ni, pasal produk, Shu akan sentiasa bersemangat sebab itulah yang Shu rasa melalui produk ni, dan itulah macam mana Shu bermula dengan El-Haura. Masya Allah. Ada mau tambah lagi? Macam mana tu? Boleh jadi sekarang kan leader. Sekarang leader Shu sudah leader. So dari stokis tu, macam mana? Boleh, tadi sudah cerita kan, sebab orang bayar hutang. So nampak sangat Allah permudahkanlah leader Shu untuk naik ke title leader. Sebab leader ni modal dia bukan sikit tau, modal dia dalam 5,500. Okay, so alhamdulillah leader Shu dapat join ataupun upgrade secepat ini. Kan dia mula bulan Julai ke tidak silap saya. Julai kan, Jun. Macam itulah. So sekarang dalam tempo tidak sampai 3 bulan lah rasanya, dia sudah upgrade ke title leader. Okay, so sangat-sangat terbaik. Okay, so soalan, okay, kita bagi peluang untuk leader Hayat untuk share pula cerita perjalanan dia, macam mana dia kenal El-Haura ni, perjalanan bisnes dia lah di El-Haura, bermula dengan title apa dan sampailah sekarang jadi leader El-Haura. Okey, dipersilakan. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat malam kepada semua orang. Kepada semualah yang sebagai hostess ni dan juga kepada semua yang menonton.
InsyaAllah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Alright, insyaAllah yang pertama sekalinya setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala lah atas segala limpah kurnia Allah. So insyaAllah saya teruskan. Okey, yang pertama sekali kenapa saya berjumpa dengan El-Haura ni kan? Pertama sekali sebenarnya jumpa El-Haura ni sebab saya beli barang lah, beli produk dengan Master Leader Adel. Memang kawan lah. Beli sebab support dia punya bisnes lah sebelum tu. Right? Dan lepas tu macam berapa bulan, daripada bulan 12 saya beli dan pada ni sobat bisnes lain lah. Tapi dalam bulan 4 tu memang saya berfikir-fikir sudah mau buat bisnes apa. Bulan 5 tu 25 bulan 5. Masa tu memang dalam selang berapa minggu tu, berapa hari tu memang saya berfikir-fikir lah mau join El-Haura ataupun macam mana. So pada 25 hari bulan tu saya decide, saya message lah Master Leader Adel ni, saya punya kawan. Saya tanya. Right, saya tanya kalau macam mana kalau mau join El-Haura. Masa tu Master Adel dia lambat reply. Saya tak dapat tahan saya punya ni sendiri. Saya terus cari page El-Haura dan saya message founder. Bermessage dengan founder. Lepas tu cicit-cicit founder pas saya dengan Adel juga balik. Dan saya register lah hari tu sebagai ejen. Lepas tu 25 hari bulan 5 tu saya jadi ejen El-Haura. Lepas tu masa buat El-Haura tu, masa jadi ejen tu alhamdulillah sangat dimurahkan rezeki, sangat Masya Allah, rezeki Allah bagi kan. Dapat restock banyak kali sebagai ejen. Lepas tu saya kira-kira saya nampak peluang dan saya upgrade. Saya tanya Adel terus, kalau saya jadi stokis macam mana? Dalam 2 hari je macam tu saya tanya. Lepas tu saya tanya parents jugalah. Saya tanya parents dan kawan lah. Saya punya kawan saya tanya pendapat dia. Diorang okey dan macam saya punya parents pun okey. Macam rasa macam okey. Tak ada halangan dan saya proceed jadi stokis. Saya upgrade jadi stokis 25 hari bulan 6. Sebulan jadi ejen dan saya terus jadi stokis. And lepas tu jadi stokis. Masya Allah, dimurahkan rezeki. Masa saya jadi stokis tu, masa tu lah saya ingat lagi orang pertama yang jadi saya punya tim, yang join tim saya adalah saya punya kakak ipar. Kita punya dropship Arisa. Dia adalah orang pertama join saya punya tim lah. Dan seterusnya Leader Shu sebenarnya dia join under saya dulu. Lepas tu saya punya kawan juga. Saya punya kawan ni memang saya approach untuk bisnes sebelum ni. Tapi masa tu kebetulan kan saya join challenge El-Haura HQ El-Haura untuk buat FB Live. Alhamdulillah masa tu saya close deal dengan 2 orang lah ejen ni. Yang pertama saya punya ejen kawan saya sendiri, ejen Ruzila, dan juga 1 orang lagi saya punya ejen juga di Kudat. InsyaAllah doakan dia akan naik upgrade jadi stokis, ejen Lala. Diorang ni adalah orang yang maksudnya daripada saya punya live jugalah, maksudnya daripada saya punya posting apa semua, terus join tim saya. Masa tu saya jadi stokis dan masa jadi stokis tu saya nampak peluang saya kena naik jadi leader. Saya memang tekad dalam hati saya kena naik leader sebab saya punya tim ni kena dibantu. Saya kena kembangkan saya punya tim. Saya tak boleh berkembang kalau saya stokis sahaja. Saya tak nampak saya akan berjaya hanya jadi stokis. Saya berfikir masa tu saya memang cakap dengan parents lah. Saya bisnes ni okey, saya cakap dengan orang. Mamak lah terutamanya sebenarnya. Saya cakap dengan mamak dan juga bapak lah. Tapi yang banyak bincangnya dengan mamak lah. Saya cakap saya macam mau serius betul ni. Betul mau serius. Tanyalah juga lah kawan juga lagi. Lepas tu 25 bulan 6 kan saya jadi stokis kan. Lepas tu 7 hari bulan 8 dan Alhamdulillah Allah sangat memudahkan. Allah sangat memurahkan rezeki. Semuanya atas izin Allah. Saya tidak ada apa-apa kuasa pun, hanya usaha saja kan. Tapi Alhamdulillah Allah sangat baik. Maha baiknya Allah mudahkan saya jadi leader. Semua orang tahu kalau jadi leader ni selain daripada komitmen, maksudnya kita ada bina tim, modal juga adalah diperlukan lah. So saya punya cabaran utama adalah modal lah.
Sebelum tu memang saya istikharah lah. Istikharah, saya mau upgrade ataupun tidak. Jadi macam sebelum 7 hari bulan tu saya memang ada bayar ada bagi dengan saya punya leader sudahlah, Master Leader Adil. Saya memang bank in 2,000 dulu. Lepas tu saya bank in 2,000 lagi, 4,000. Pada hari 7 hari bulan tu saya berfikir macam mana saya mau kerja cukup ni. Tinggal 1,500 lagi ni. 1,500 lebih lah sebab bukan tepat 1,500 lah kan. Ada lebih lagi saya upgrade, saya suntik modal tu. Saya berfikir lagi, saya cari-cari. And alhamdulillah pada 7 hari bulan tu alhamdulillah Allah macam terus murahkan rezeki saya. Saya rehat tu cukup modal. Alhamdulillah. Itulah macam saya terharu juga lah macam Allah sangat memudahkan. Jadi 7 hari bulan 8 tu dapatlah saya upgrade jadi leader. Alhamdulillah. So itulah sedikit sebanyak perjalanan di dalam El-Haura. Right. Sekarang ni lah berkembanglah insyaAllah. Doakan terus lagi saya boleh bantu punya tim, terutamanya tim saya, tim Hawariyun. Saya tanpa diorang saya tak boleh upgrade lah sebenarnya. Saya punya tim lah sebenarnya yang boleh, selain pada parents, punya leader dan juga tim saya yang paling banyak support saya sebenarnya. Masya Allah, terbaik. Kan tengok tu. Kalau memang kalau sebelum ni pun kan, kalau saya bercerita dengan tim-tim, kan dorang punya apa ni, biasa dorang punya cabaran lah, cabaran tu modal. Kan, tapi dorang macam mana, dekat-dekat dorang mau upgrade tu, kan ML pun, tiba-tiba saja modal dorang cukup. Modal dorang cukup. So memang alhamdulillah dipermudahkan. Rezeki kan, rezeki ni kita dah tahu. Dia datang tu tepat pada masanya. InsyaAllah. Okay, so kita tanyalah, kita tanya lagi kepada leader Suzila. Ceritalah sikit perjalanan dia bisnes di El-Haura ni, dari mula dia daftar. So leader Suzila ni under ML Azlina. Kalau leader leader Shu dengan leader Hayat, dorang ni under ML Adel lah. Okay, so dipersilakan kita punya leader Suzila untuk sharing lah, insyaAllah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat malam kepada semua yang menonton di FB ni kan. Okay. Thank you founder jemput saya yang tiada apa-apa ni dalam Masya-Allah. Macam dorang. Okay, soalan tadi kan perjalanan bisnes El-Haura saya. Sebenarnya saya tiada cerita pun yang macam dorang yang hebat-hebat, yang best-best cerita dorang. Saya punya cerita ni macam tiada. Tapi saya bagi tahu juga, mungkin ramai yang dia tahu, termasuk sebenarnya ML pun dia tahu cerita sebenarnya macam mana kan. Jadi saya ceritalah pertama macam mana saya boleh kenal El-Haura ni. Yang mula-mula El-Haura mula-mula tu bulan 10 tahun 2020 kan. Masya Allah. Tapi saya tidak ingat tarik dia tu. Betul. Sebab ML Azlina tu kan kawan, jadi saya nampak dia punya post pasal bisnes tu. Lepas tu saya nampak dia ada bisnes di sebelum ni. Memang saya nampak dia betul-betul buat bisnes. Lepas tu saya macam suka nampak dia berbisnes. Berani. Semangat. Semangat dia berbisnes tu. Suka nampak. Saya tu tukang support kan. Lepas tu nampak dia buat bisnes tu. Lepas tu cakap macam best pula ni apa dia jual ni. Lepas tu kita tengok, aromaterapi. Lepas tu pasal bidara. Belilah ni satu. Sekali si Ana dia tu kasih masuk dalam grup. Lepas tu dia post lah pasal yang bisnes tu. Lepas tu cakap sama dia mau beli. Lepas tu dia cakap boleh, tapi nanti share sama kawan-kawan lah. Mana tahu ada yang mau beli, nanti boleh sekali order. Lepas tu dia cakap boleh jadi dropship, dapat harga dropship. Iyalah jadi dropship konon.
sekali saya try lah post dalam satu grup saja, di dalam saya punya WhatsApp tu saya post sana supaya sama-sama order lah gitu, cakap sama dalam tu grup. Terus ramai yang pergi letak nama situ mau beli. Masya Dan cakap Allah. mau. Kali saya cek lebih 20 sudah. Lepas saya cakap sama si Ana tu, dia cakap 20 sudah. Terus dia cakap, bos connect agent. Lepas tu dia cakap, oh iyalah agent lah. Lepas tu dia bilang nanti begini-begini kau bank in. Jadi saya bank in. Lepas tu makin lama kan sebab produk tu dia macam pre-order lambat gitu. Makin lama makin ramai yang mau gitu. Dari dorang punya kakak, adik-adik dorang pun mau, dia punya ipar-ipar mau gitu. Jadi makin ramai. Lepas tu cakap sama si Ana tu, begini sudah yang mau. Oh, bos kau jadi stokis, dia cakap. Sebab masih sikit lagi, dia cakap. Lagipun masih baru nih. Terus saya pun berpikirlah, sebenarnya saya tidak tahu apa tuh dropship, agent, saya pernah tahu. So saya join bisnis. Saya join bisnis nih yang kedua, yang pertama tuh bukan pakai agent tuh, dia pakai yang itu. Lepas itu saya tanya dia yang apa sebenarnya tuh. Lepas itu dia bagi tahu. Lepas itu saya pikir macam, oh iyalah, join stokis lah. Tapi masa tu kan modal tu betul-betul belum cukup. Tapi alhamdulillah mungkin Allah permudahkan, support keluarga. Itulah dorang tolong promote orang pun bagi-bagi tu yang saya promote, dorang pun letak juga di grup dorang. Lepas tu dapat itulah jadi stokis masa tu. Jadi stokis kan masa tu ada agent, ada dropship tu semua dari kawan-kawan, keluarga. Itulah cousin, adik-beradik tu yang jadi dropship tu. Dorang lah yang tolong semua tu. Padahal saya tu tidak tahu apa-apa pun jadi stokis. Tapi itulah ML Azlina tu banyak tolong. Sampai masa mau naik leader tu, sebenarnya tidak dalam list saya punya pikiran. Saya tidak pikir pun naik leader. Yang lain tu boleh naik leader saya. Dorang lah yang naik. Saya ni apa aja di Facebook tu langsung tidak. Kalau founder tengok pun tiada kan. Kamu boleh cek sendiri Facebook saya dulu tu langsung tiada. Itulah saya cakap macam nak mau naik leader ni, nak mau. Sedangkan stokis pun begini, dah boleh atur tim, gimana mau jadi leader nanti. Tapi masa bila tu yang ada promo up leader tu, tiba-tiba ML Azlina tu pergi chat, dia cakap, Ila, naiklah pilih leader. Kenapa saya? Iyalah, di SOK tu belum ada leader, kau jadi leader lah sana, dia cakap. Terus dia bagi penerangan lah. Iya nah, saya mau banyak betul alasan saya bagilah. Saya mau gitu saya. Lepas tu dia masih anak, oh iyalah, saya mau paksa lah. Nanti kau pikir sendirilah, dia cakap begitu. Lepas tu saya cerita dengan mama, dengan adik-beradik saya, dengan suami. Terus dia cakap, kalau kau rasa boleh, up lah, kalau tidak buat apa kau up, nanti kau sejain sendiri susah, dia cakap. Lepas tu lama lah saya pikirkan, tiap kali solat tiap kali tu pikir. Lepas tu saya cakap sama si Ana, cakap boleh lah, kan boleh ansur tu. Jadi saya bank in dengan dia, ada duit bank in sampailah bila tu bulan 7 kan. Saya sebenarnya tidak ingat pun tarik tu. Tapi masa tu saya sebenarnya cukup sudah modal masa dia terkeluar rasanya. Dia terkeluar, kenapa? Kita tunggu dia. Okey, sekejap.
Okey, Okey. teruskan. Okey. Okey. Sebenarnya sebelum hujung bulan 7 tu sudah cukup, tapi saya sengaja kasih lambat sebab saya mau pikir lagi, pikir yang ke 1000 kali gitu. Oh, banyak tuh Sebab pikiran. sebab saya tahu naik leader ni bukan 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 Betul. yang senang gitu. Ha. Lepas tu tim-tim kan, bila saya pikir tim-tim saya nanti insyaallah akan ramai gitu di SOK ni, dorang susah ambil stok. Jadi saya iyalah buat sajalah. Lepas tu hari bila tu tarik tu yang hujung-hujung bulan 7 kan, saya ke Ningau bagi bayar, ambil stok sekali. Itu je lah jadi leader. Kan. Kalau kita ni lah kita amati tadi sharing dari leader Suzila, sebenarnya dia macam ni tau, dia rezeki ni kita dah tahu, rezeki ni kita dah tahu. Tapi bila kita ada InsyaAllah lah kalau kita orang yang memang betul-betul orang yang tepat, okey, kalau kita dah minta pun Allah akan bagi. Contohlah tadi dia cakap dia rasa dia ndak sesuai, ndak ngam pun dia cakap mau jadi leader ni. So kalau jadi leader nanti kena kita ada tim, kita besar sangat amanah dia. Tapi Allah memang Maha mengetahui. Kan? Kita ni InsyaAllah leader Suzila memang orang yang betul, orang yang tepat untuk jadi leader. So rezeki tu berpihak kepada dia, dia pun naik ke leader. Okay, so tahniah lah untuk leader Suzila. Dorang ni ketiga-tiga leader ni dorang baru sahaja upgrade, tapi beza dia leader Suzila ni bukan beza lah, bukan macam tu. Cuma maksud saya dia ni dari awal lah, awal join masa El Haura. Rasanya masa tu kami masih brand Amani lagi rasanya kan, Amani masih aromaterapi. Okay, so dia terbaik lah, terbaik bertahan sampailah sekarang. So terima kasihlah leader Suzila stay dengan kita sampailah sekarang. Okay. Okay, so soalan yang kedua ni, yang ni best lah, best sebab kita mau tanya ni dengan leader-leader, ketiga-tiga leader ni kenapa sebenarnya dorang pilih El Haura? Kenapa? Kenapa mau pilih El Haura? Kan sebab mungkin dalam ni bukan tim saja yang tengok, kan tengah tengok live kita. Okay, so kita tanya dengan dorang lah, dengan leader Hayat lah. Leader Hayat, kenapa pilih El Haura? Kenapa sebenarnya? Kami mau tahu kenapa bah mau pilih El Haura ni? Okey, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah. Pertama sekali kenapa saya pilih El Haura? Pertama sekali sebab produk lah. Sebab produk. Maksudnya saya yakin dengan produk. Maksudnya saya tidak perlu risau. Produk dia Muslim. InsyaAllah produk kilang keluarkan JMP. Kita semua tahu. Kilang yang bertaraf JMP ni kilang yang dibantah oleh KKM, dari sudut pemprosesan dia orang pun. So dari sudut produk, saya yakin. Maksudnya tidak ada masalah lah dari sudut produk. Then saya proceed lagi. Kenapa saya pilih El Haura tu? Yang pertama tadi sebab produk lah kan. Saya yakin yang produk lah. Sebab saya guna, saya merasai manfaat produk. Dan kita yakin lah untuk promote dengan orang. Kita yakin dengan produk ni untuk share dengan lebih ramai lagi orang. So, saya pilih produk lah yang pertama sekali. Yang keduanya, kenapa saya pilih El Haura? Peluang lah. Peluang untuk saya berkembang di dalam El Haura. Alright? Seperti kita tahu, bila kita jadi usahawan ni, kita kena tengok lah peluang, risiko yang kita akan hadapi di dalam sesuatu bisnes. Dia bukanlah kita main ambil sejak macam tu. Tapi saya sendiri nampak peluang. Peluang untuk saya dan brand ni sendiri untuk berkembang. Nampak, sangat nampak. So saya rasa semua orang boleh nampak peluang El Haura ni sangat boleh pergi jauh. Saya fikir kalau saya tidak ambil peluang ni, saya yang akan rugi. Brand ni memang akan terus ke depan. Tapi kalau saya tidak ambil peluang ni, saya lah yang akan rugi. So sebab tu, tadi sebab saya nampak peluang. Saya nampak peluang dari saya sendiri dan Alhamdulillah apa yang saya nampak tu, itu yang saya dapat sekarang. Maksudnya mula-mula join tu, saya nampak produk ni kan. Dan Alhamdulillah sampai sekarang dapat upgrade sampai jadi leader. Walaupun baru 3 bulan buat El Haura. Right? Kedua. Yang ketiga, kenapa saya join El Haura ni, kenapa saya pilih. Dan sebelum ni, sebenarnya yang ketiga ni adalah sebab sistem lah.
sistem keuntungan di dalam El-Haura. Sebelum ni adalah buat bisnes direct selling. Saya buat bisnes direct selling, dua jenis lah sebelum ni. Saya buat yang pertama tu saya buat sampai dalam 3 bulan, yang kedua tu buat sampai 10 bulan. Sampai saya decide buat sistem El-Haura ni lah. Maksudnya El-Haura ni adalah satu sistem agent atau produk lokal yang saya buat lah. Alright. Dan saya baru nampak, walaupun sebelum ni dikatakan untung buat produk lokal ni sikit saja. Tapi rupa-rupanya saya baru nampak lah. Ini hanya beranggap-anggapan dalam minda saya kena buat bisnes direct selling sebab untung dia besar. Tapi sebenarnya rezeki lah, dia rezeki lah, tak boleh juga kita cakap tak juga dengan, tapi kenapa orang lain boleh berjaya, kenapa yang saya ni tidak berjaya kan. Tapi itulah maksudnya tanggapan saya sebelum ni tentang keuntungan El-Haura, keuntungan bisnes lokal tu tak besar. Tapi bila saya buat El-Haura ni, kenapa saya berani decide upgrade lagi sistem keuntungan dia tu. Satu, dia bersikap adil. Untung di dalam El-Haura ni terutamanya dia bersikap adil lah. Tidak menganiayai mana-mana pihak pun. Kita dropship ke, kita agent ke, kita leader ke, kita master leader ke. Saya nampak untung tu dia bersikap telus dan adil lah. Tidak ada mana-mana pihak yang dimanipulasi. Itu yang menyebabkan saya macam ini bisnes yang saya cari. Saya terus terang cakap, saya pernah buat bisnes direct selling sebelum ni. Saya tidak berani doa di dalam tahajud saya dengan Allah, ya Allah bagi aku berjaya dalam bisnes ni. Saya tak berani sebab saya ragu-ragu dari sudut sistem. Saya tidaklah huraikan di situ sistem dia, tapi saya tidak berani doa di dalam tahajud saya sebab saya tidak yakin. Maksudnya hati tu walaupun saya buat bisnes tu, tapi hati saya tu dia macam tidak berani, macam sampai kita boleh doa di dalam tahajud. Tapi di dalam bisnes saya berani doa dalam tahajud saya, ya Allah bantu saya berjaya dalam bisnes ni. Ya Allah bantu saya upgrade lagi. Bantu saya ya Allah. Modal tak cukup. Saya berani doa dalam tahajud. Dan alhamdulillah Allah mudahkan. Begitulah sampai saya mau beritahu kenapa saya pilih El-Haura tu disebabkan sistem keuntungan tu lah. Maksudnya sampai saya berani doa di dalam tahajud. Sebab dia punya sistem tu telus lah, kita tak menganiaya orang, kita macam ringan lah hati tu, tenang, macam tu. Alright, itu yang ketiga lah. Dan insyaAllah yang keempat, ini terakhir lah kenapa saya pilih sistem El-Haura ni, sebabkan suasana dia lah. Suasana, maksudnya di dalam El-Haura ni, suasana dia sangat tenang, tidak terlampau kita terlampau mengejar untung sangat. Memanglah kalau kita buat bisnes tu, memanglah kena fikirkan keuntungan. Tapi dia macam balance lah bila berada di dalam El-Haura ni, dia macam balance. Dia macam saya cakap tadi lah, saya mention tadi, macam tenang buat El-Haura ni. Walaupun sebenarnya sangat busy ya, saya bukan, saya part time je ni buat bisnes ni. Saya bekerja Isnin sampai hari Sabtu, Isnin sampai Sabtu, 7.30 sampai 4.30 saya kerja sebenarnya. Tapi alhamdulillah Allah bantu saya manage saya punya bisnes dengan saya punya kerja. Alhamdulillah Allah sangat memudahkan. Allah mudahkan lah. Jadi dia punya suasana tu kan macam tenang lah. Tenang dari sudut hubungan kita dengan Allah dan hubungan kita dengan tim sendiri pun membantulah sangat macam sosial support sistem support tu sangat mendukung. Macam sebenarnya seperti saya mention tadi, saya tidak boleh berjaya sampai ke tahap ni jadi leader kalau tidak ada bantuan tim, tidak ada bantuan founder, saya punya leader, saya punya tim ke bawah saya. Maksudnya memang nampak sistem sokongan di dalam El-Haura tu sangat mantap. Sebab tu saya berani bersungguh-sungguh. Orang kata kalau bila dah upgrade jadi leader ni, bermaksud kita memang sudah masuk di dalam bisnes tu sendirilah. Maksudnya kita memang sungguh-sungguh untuk buat bisnes tu. Bukan lagi kita mau pikir-pikir ini ke, itu ke, aku mau berhenti ke apa, tidak. Once kita decide jadi leader ni sebenarnya, memang kita sudah memang sehidup semati kita tu dengan brand tu sudah. Kalau saya lah, tu sebab memang saya macam mana pun, saya memang akan bersama dengan brand ni, saya memang akan bantu brand ni, El-Haura ni. Maksudnya saya hidup jatuh bangunnya El-Haura ni, saya akan bersama-sama. Sebenarnya sistem dia lah, sistem sokongan di dalam El-Haura, suasana dia tu, itulah menyebabkan saya pilih bisnes ni.
InsyaAllah itu sahajalah kali. Masya Allah. Nah, tengok tu komen daripada Siti Zelisa. Katanya bikin pembakar semangat dia bilang. Masya Allah. Memang terbakarlah, terbakarkan. Sebab kenapa leader Hayat ni dia pilih El-Haura, kan? Sebab kalau mau cakap yang sebelum-sebelum ni lah, saya kan ada sebelum ni tim kita, tim yang sesi macam ni. Okay, so dorang ni biasanya dorang join masa mula-mula lah, yang biasanya, bukan biasanya lah yang masih ada yang masih stay, ada yang sudah kecundang tapi itu enggak apalah, biasa itu biasa. Okey. So kalau dengar tadi, Masya Allah, saya pun macam sampai dia boleh doa dalam tahajud dia, itu memang sangat saya sendiri pun tak tahulah kalau orang lain dengar kan, tapi saya sendiri pun sebagai founder kan memang saya sangat-sangat terharu lah, kan. So jarang-jarang orang mau doa bisnes ni kan dalam tahajud dia. So insyaAllah lah, insyaAllah saya bersama dengan ML, leader, stokis akan semua sekali lah berganding bahu, sama-sama susah, sama-sama senang. Okey. Seperti adalah dalam El-Haura ni kita mau kan biasa juga orang dengar kata mau mengkayakan founder ke apakah, tidak. Bukan, saya bukan macam tu. Saya bukan macam tu, seriously. Memang saya niatkan betul-betul membantu. Bantu ML, leader, stokis, ejen-ejen kita, dropship semua sekali, tim legacy, mau dorang ni capai apa yang dorang mau sebenarnya. Apa sebenarnya dorang mau ni? Apa yang tim impikan. Itulah kita punya tujuan lah, ataupun saya punya misi membantu semua tim, insyaAllah. Okey, so soalan kedua yang tadi tu kita tanya kepada leader Shu lah. Leader Shu, kenapa? Tanya pula kepada leader Shu kenapa dia pilih El-Haura. Okey, boleh buka mic. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kami atas soalan yang sama kan. Tentang kenapa Shu memilih El-Haura sebagai bisnes yang Shu rasa mau serius untuk buat bisnes ni. Okay, sebenarnya banyak sangat orang kata sebab. Tapi sebagai seorang yang memilih, bagi Shu ni sangat pemilih. Boleh tanya family Shu, boleh tanya orang sekeliling. Shu ni bukan jenis yang memang peniaga begitu. Shu baru juga ni berniaga, bukan dengan El-Haura lah, ada brand sebelum ni, tapi baru. Shu sangat picky lah orang kata. Picky tu maksudnya pemilih lah orang kata untuk menjalankan suatu bisnes. Sebab bila mana kita pilih sesuatu bisnes tu, dia berkaitan dengan kita punya banyak benda. Pertama, dia akan berkait dengan kita punya integriti, kita punya apa value kita, apa yang kita sokong. Benda tu semua Shu ni sebagai seorang yang penganalisa, Shu memang fikir banyak kali sebelum buat sesuatu lah begitu. Tapi Shu simpulkan ada dua perkara yang mana bila dua ni settle, Shu yakin untuk pilih. Pertama adalah produk itu sendiri, manfaat produk. Macam juga dikatakan oleh leader Anti Hayat tadi kan. Pertama, Shu bermula sebagai product lover. Kalau lah kan, masa-masa Shu support Anti Hayat tu, Shu beli dan produk tu tidak bagus, Shu tidak akan ambil keputusan untuk bersama dengan El-Haura. Tapi kerana Shu guna ayat tadi izin Shu quote balik ayat tu, iaitu takjub. Shu takjub bila mana benda tu, bayangkanlah untuk kita berubat ni kan, perlukan kos kan, perlukan masa kita, emosi kita. Dengan El-Haura Kasturi Bidara dapat menyelesaikan masalah insomnia Shu. Masya Allah. Dan juga Bam Bidara tu membantu masalah kembung perut yang memang sebelum ni memang Shu guna produk lain untuk tujuan yang sama. Jadi sebabkan Shu product lover, produk itu pertama mestilah yang bermanfaat. Kalau kita mau berbisnes memang kena tengok betul-betul, terutamanya muslimah dan wanita lah. Jangan sembarangan pilih produk yang walaupun tidak bermanfaat, kita for the sake of untung, kita mau jual. Macam tu. Shu bukan begitu. Jadi Shu tengok produk tu. Kedua, bila kata produk lokal ni banyak isu. Sebab ini cerita lah. Shu mungkin belum pernah cerita dengan family El-Haura. Tapi Shu ni adalah korban. Korban kan. Sebelum ni Shu pernah sangat breakout teruk
Sebab kan produk timbang kilo. Masa tu Syu masih remaja, belum tahu kan, belum tahu. Masa tu sangatlah seperti cendawan tumbuh selepas hujan produk-produk timbang kilo ni. Sejak dari tu Syu macam ada satu dendam terhadap produk lokal, tapi dendam yang salah tempat. Sebab masa tu Syu macam kira macam orang kata secara pukul rata Syu cakap produk lokal ni tak mau. Memang mau beli yang macam international mahal-mahal, itu mindset Syu. Tapi as time goes, Tuhan bagi Syu macam satu pengajaran dalam hidup bahawa apa yang pemikiran Syu sebelum ni adalah suatu kesombongan. Sebab semua negara berniaga, orang Malaysia pun berniaga. Bila mana Syu label orang produk lokal adalah tidak berkualiti, maksudnya apa di situ? Betapa sombongnya Syu kata, oh orang kita sendiri ni buat produk tak boleh berkualiti, macam tu. Tapi bila mana Syu cek produk El Haura ni, dia memang satu, bahan-bahan dia memang berasaskan semula jadi, yang mana Syu sukalah sebab seorang yang memang kulit sensitif, memang sangat berhati-hati terhadap penggunaan beberapa chemical yang Syu tahu pada diri Syu sendiri akan memberi kesan buruk. Jadi Syu cek kilang dia buat di mana ni? Ada ke adun-adun di rumah sejak pakai blender? Rupa-rupanya ada kilang bertaraf GMP. Maka Syu pun okey, cek. Okey lah kan kilang bertaraf GMP. Berdaftar ke tidak? Berdaftar. Jadi di situ makin kita yakin dengan produk kita. Adik-adik, kakak-kakak, tuan-tuan, perempuan, kalau mau pilih bisnes, kena tengok kualiti produk itu, manfaat dia dan juga kualiti production dia macam mana. Itu yang meyakinkan Syu lah dari segi produk. Kedua, Syu dapat simpulkan bahawa HQ, iaitu El Haura HQ berjaya meyakinkan Syu. Sebab masa Syu jadi pengguna, lain tahu dengan rasa mau menjual tu. Pengguna, rasa kita just mau guna sendiri kan? Penjual, banyak benda Syu akan buat SWOT analysis. Satunya adalah HQ kita. Masa tu, Syu ingat lagi, Syu pergi FB, Syu Google, Syu cari El Haura HQ, Syu cari lagi siapa foundernya, siapa co-foundernya dan sebagainya. Di situ, satu lagi kekaguman Syu. Bukan sekadar produk. Syu kagum sebab tidak ramai founder lokal Sabahan yang ada sekarang ni di Malaysia. Tidak ramai dan Syu rasa itu buat Syu rasa macam semangat kekitaan tu macam Syu kagum lah sebab tempatkan diri kita di tempat founder. Contoh kan, siapa akan sokong kita? Kalau bukan orang kita sendiri. Di situ Syu kata, Masya Allah hebat orang ni. Bukan kita senang cari orang dari Sabah ni yang membuat bisnes besar macam ni. Sebab bagi Syu, El Haura sudah besar sekarang. InsyaAllah, makin membesar tapi sudah besar masa tu. Syu tengok juga founder dia sebab minta maaf cakap lah, bagi Kak Bella di sini. Tapi Syu ni sangat pemilih terhadap leader, founder, especially founder lah. Sebab leader Syu sendiri, Alhamdulillah Syu tengok dia El Haura, leader-leader semua akhlak baik, Alhamdulillah. Semua yang sopan kan. Sebab Syu ada satu nilai yang Syu bukan baik tapi ada value-value yang Syu tidak akan compromise dalam perniagaan. Kenapalah untung naik haji ke, tapi kalau saat pertama dia tidak bolehlah orang kata merendahkan martabat wanita. Bila mana ada bisnes tu dia menggunakan model yang tidak menutup aurat, lepas tu dia macam tahu kan kadang-kadang ada ayat copywriting yang macam merendahkan wanita, contoh suami tidak sayang ataupun apa lagi. Syu macam paling inti lah dengan sistem perniagaan begitu sebab dia Syu tahu secara emosinya dia tekan emosi kita supaya kita rasa mau beli. Dia buat kita rasa kurang supaya kita mau beli. Dan Syu tengok sistem ni dia tidak begitu. Alhamdulillah Syu tengok founder kita seorang yang sangat menjaga, insyaAllah sangat menjaga akhlak dan sangat menjaga aurat. Bukan sejak aurat diri sendiri dan juga aurat tim. Ada segi model yang sangat menjaga. Di situ Syu jatuh hatilah, tertarikan, Masya Allah bagus ni. Sebab kita sentiasa cari benda yang baik. Kedua, Syu tidak akan pilih HQ ataupun sistem yang dia, sebab value ni kan itu yang Syu cakap, Syu tidak akan compromise. Kalau value dia tu value keduniaan, maksudnya dia terlampau mau untung. Sebab sebelum ni pernah join bisnes macam tu, yang mana kalau kita jual, memang jual satu produk pun sudah untung sangat. Syu cakap bisnes macam ni bisnes cepat naik haji lah, sebab kalau dia jual sikit produk dia mungkin dia naik haji lah kan, sebab besar macam tu. Tapi Syu nampak HQ ni dia memang mementingkan masyarakat. Apa-apa pun untung dia akan kembalikan pada masyarakat. Inilah yang Syu cari sebenarnya dalam bisnes. Sebab kita bukan bisnes ni
untuk kita untung semata-mata, tapi kita bisnes sebab kita mau Allah redha, kita mau bagi manfaat pada orang lain. Itu Cu punya pegangan yang Cu cari dalam sebuah bisnes. Kalau dengar tadi macam banyak benda kan yang Cu cari dalam sebuah bisnes, tapi El Haura dapat penuhi itu. Dan yang terakhir sekali lah Cu dapat simpulkan. El Haura HQ ni dia bukan memfokuskan keuntungan. Ada banyak bisnes yang di luar sana yang mana lepas dapat produk, lepas tangan. Kamu bagi modal, kami bagi produk, okey sudah lepas tangan. Tapi El Haura HQ, dia punya bimbingan dari kamu dropship sampai setinggi-tinggi leader tiada beza. Semua bahkan dibagikan lebih perhatian bila mana sudah lebih tinggi lah. Makin banyak coaching lah bila kita lebih tinggi kan sebab amanah tu lebih besar. Contohlah dropship sejak pun, join El Haura. Apa yang kamu boleh join? Pertama boleh join Google Class. Okay, GC bersama founder. Berapa banyak founder di sini yang mau turun padang untuk ajar tim, ajar dropship? Adakah? Adakah founder yang mau ajar sampai level dropship? Saya rasa kurang lah. Lepas tu, bukan sejak boleh join GC. Kita juga boleh join kelas grafik. Kelas grafik ni, Syu minta maaf cakap, Syu pernah dulu join yang berbayar dalam masa 2 jam, RM199. 2 jam sahaja. Tapi El Haura setiap minggu. Sampai Syu rasa kesian kan, co-founder Ustaz Mizi kan. Dia sampai pernah cakap kan, sebab orang kelas grafik ni kadang-kadang kalau macam free, kita akan macam ngantuk-ngantuk lah apa semua. Sampai Syu kesian Ustaz Mizi kata, saya tahulah benda ni macam free, tapi benda ni sebenarnya sangat berharga. Dan Syu rasa benda tu, sebab sebelum ni bayar 200, 199. Dia Haura setiap minggu free. Setiap hari Jumaat. Lain lagi support yang dibagi oleh tim yang mana ML turun padang bagi coaching. Kita ada hot seat yang mana kalau kita contohlah kan Syu bagi analogi Dato' Azizan Osman, orang yang hebat kan contoh. Kita mau suruh dia bagi sharing. Dia akan bagikan secara percuma. Mesti benda tu berbayar kan? Tapi dekat dalam El Haura ni budaya sharing sentiasa. Jadi Syu cakap tiada alasan untuk tidak berjaya sebab macam mana aku tidak berjaya bila mana terlalu banyak bimbingan dibagi. Ada GC, ada kelas grafik, ada lagi hot seat. Lain lagi tim-tim sendiri akan buat coaching sendiri dengan tim masing-masing. Jadi Syu cakap di situ betul-betul lah diorang ni bukan fokus untung je tapi betul diorang fokus bimbing jihad ekonomi dalam masyarakat. Itu yang Syu rasa sangat-sangat bertuah lah bila berada dengan El Haura ni. Jadi atas dua sebab tu, Syu yakin jalan terus dan tidak akan undur dalam El Haura. InsyaAllah. Masya Allah. Tadi sangat-sangat ni lah dengar daripada leader Syu. Leader Syu ni dia baru join tau. Dia baru sangat join. Okey, tapi saya pun hari itulah bila dia join saja, dia tidak pernah tidak join. Saya nampaklah dia tidak pernah tidak join kalau ada GC, kalau ada apa-apa kelas. Memang dia tidak akan tinggalkan. So sangat-sangat terbaiklah. Sebab saya bukan saya ni ahli nujum ke bukan. Tapi saya boleh insya-Allah nampak orang yang boleh pergi jauh dengan yang boleh pergi tapi lambat sikit. Satu ciri-ciri dia memang dia rajin. Dia memang rajin sangat-sangat join kelas. Lagi satu dia memang ketat-ketat dengan dia follow lah. Dia follow HQ, dia follow ML dia. Yang orang ni macam ni, insya-Allah dia akan lagi berkembang lepas ni. Okay. So tadi leader Syu cakap kan yang kita ada kelas grafik. So di El Haura memang kita ada kelas grafik. Setiap minggu, tapi minggu ni yang minggu ni tiadalah. Apa kita ada ada apa tu hari tu? Ada live lah, live dengan page lain sponsor. Okay, so kita tangguhkanlah. Okay. So insya-Allah lah siapa yang tidak pandai, saya perasan kalau sebelum ni ada tim yang tidak tahu langsung buat poster. Okay, so kalau di El Haura kami tiada macam mana kita mau halang-halang orang mau buat poster. Saya lagi suka kalau tim diorang buat poster. Lepas tu kalau diorang mau jadi model lah untuk produk tu, diorang ambil gambar, diorang buat poster sendiri. So buat saja. Buat. Memang kita
bagi tim untuk buat macam tu. Nah, kan kita mau buat branding kan, personal branding di Facebook. Okay, so kita tanya kepada leader Suzila pula, kenapa dia pilih El-Haura? Bismillahirrahmanirrahim. Soalan dia, kenapa pilih El-Haura kan? Kenapa saya pilih El-Haura? Sebenarnya tadi jawaban dia tuh semua sudah dorang cakap tadi, takkan saya mau ulang kan. Sama lah, tapi satu aja saya. Kenapa saya pilih? Sebab Allah yang pilih untuk saya. Saya sebenarnya tidak tahu pun apa tuh kan dalam El-Haura bisnis ni, tapi Allah yang pilih sebenarnya El-Haura ni. Dalam doa saya pun cakap, kalau betul bisnis ni bagus, baik untuk saya, untuk dunia, untuk akhirat, biarlah bisnis itu berterusan gitu dalam doa saya. Tapi kalau tidak, cepat-cepatlah kasih drop gitu. Sampai sekarang. Jadi doa saya tuh itulah dapat El-Haura. Itulah sebab kenapa saya pilih. Sebab masih berterusan sampai sekarang, masih ada orang mau produk tuh, maksudnya gitu. Yang lain-lain semua orang cakap tadi tuh, itulah juga semua cakap, tapi takkan panjang sangat kan. Sama lah tuh dong punya cakap tadi. Sama. Okay, so tadi dia kata sama dengan leader. Leader Shu cakap sama, leader Hayat cakap sama yang diorang sampaikan tadi kan. Kenapa pilih El-Haura? Tapi dia cakap kenapa dia masih stay dengan El-Haura sebab apa? Ada permintaan. Maksudnya barang terjual. Syukur alhamdulillah lah macam leader Shu cakap tadi. Dia kata setiap minggu dia restock. Kan setiap minggu restock. Kan kecap ni kan yang semalam mungkin mana tahu saya teringat yang semalam sharing semalam. Memang setiap minggu restock. Macam leader Suzila pun dia senang macam ni lah, senang mau fikir macam ni. Kalau kita tidak terjual produk kita, insya-Allah lah kita tidak akan stay dengan bisnis tu. Okey, kita akan stay. So kita jualan, macam mana mau restock? Tidak untung kan. So kita stay sebab masih ada permintaan. Yang itulah yang keyword dia, keyword daripada leader Suzila. Okay, so yang soalan tu sudah settle lah, sudah settle. So kita tanya pula, kita tanya wins, pencapaian di El-Haura. Apa sudah yang dicapai? Tidak semestinya, tidak semestinya lah kita macam dapat beli something kah, kan? Mungkin ada lagi wins lain, pencapaian lain sepanjang join El-Haura. Walaupun macam Anti Hayat, leader Shu, kan? Dorang ni masih sangat-sangat baru, tapi sudah leader. Sebab nampaklah komitmen dorang kan? Komitmen dorang memang sangat-sangat terbaik. Kalau leader apa ni? Leader Suzila, dia memang dari awal lagi memang dia sudah join, awal-awal El-Haura. Okay, so kita tanyalah. Kali ini kita tanya dengan leader Suzila pula. Apa wins dia join El-Haura? Okay. Okay, saling Tihan. Wins sebenarnya tidak pun yang nampak, tidak yang orang nampak betul-betul. Sebenarnya wins itu dia semestinya benda kan, dia semestinya yang kita mau kasih nampak orang gitu. Kalau saya yang paling lah yang saya rasa paling saya ada dapat tuh, saya beli barang-barang rumah gitu, barang-barang keperluan lah. Itu satu. Lepas tu yang kedua, yang paling saya rasa saya sebenarnya tidak mau cakap tapi saya kena juga cakap sebab mungkin bermanfaat kan. Saya kan dengan suami tinggal jauh. Jadi tahun lalu ujung tahun tu saya pergi tempat laki. Itulah beli tiket. Itu je sebenarnya wins yang saya rasa. Tiket pulang tu bukan senang, tiket tu waktu pulang tu bukan setakat tiket je. Untuk swab test. Itulah semua. Pulang dari mana? Itu yang saya rasa. Pulang dari mana? Unanjong. Di mana? Taiping, Perak.
Masya Allah, Masya Allah. Kan kita teruskan. Oke, yang ketiga, kan saya kerja juga, tapi bukanlah kerja tuh untuk banyak gitu kan. Kadang-kadang tuh bagi, kadang-kadang tidak gitu untuk bayar kereta gitu. Tapi dari saya join ikut bisnis, ada tiap-tiap bulan tuh ada gitu mau bagi. Bukan bayar sepenuhnya, tapi share dengan adik-beradik lain gitu. Bayar kereta. Itu jalan 3 tuh yang saya rasa ada nampak saya punya wins yang saya buat. Masya Allah. Kan bukannya senang kalau kan kalau kita suri rumah. Saya sendiri pun suri rumah. Kan kita suri rumah. Kan tapi bila kita dapat macam benda tu kita rasa kecil. Orang mungkin bukan kita. Kita rasa orang lain rasa benda tu kecil. Contohlah kita belanja kita punya family makan. Kan kita beli barang dapur. Kita rasa macam dia ada macam kita rasa benda tu memang sangat besar lah sebab kita suri rumah. Kita bukannya keluar bekerja yang ada gaji setiap bulan kan. Tapi bila kita suri rumah dapat beli barang rumah, dapat belanja family makan. Kan dia jadi macam satu perasaan yang, oh rupanya boleh juga. Boleh juga bisnes ni, boleh juga sebenarnya. Boleh walaupun rezeki tu kadang-kadang orang fikirkan dari gaji sahaja, gaji daripada bekerja. Tapi sebenarnya rezeki ni macam-macam bentuk dia, macam-macam bentuk. Tidak semestinya duit. Tapi ke dalam bisnes memang ialah rezeki asbab kita berbisnes. Rezeki itu datang asbab kita berbisnes. Kan? Syukurlah kan tahniahlah kepada leader Suzila atas pencapaian dia. Suri rumah pun boleh buat bisnes. Boleh buat orang bilang income daripada rumah. Kan so kalau ada suri rumah yang tengah join live ni kan janganlah mau fikir bulan dan bintang. Jangan fikir bulan dan bintang lagi. Di sini kita sudah bagi tengoklah suri rumah pun boleh buat. Boleh tolong suami, boleh tolong family, kan beli tiket apa semua. Bila emergency kita boleh hulur insya-Allah. Kan. Okey, so kita dengar pula daripada leader Hayat, leader anti Hayat. Insya-Allah. Apa wins ataupun pencapaian yang dia sudah capailah di El-Hora. Okey. Dia Jem bilang. Okey, dah apa? Kita tunggu sekejap kalau dia masih tidak okey kita bagi dengan Nila dululah dengan leader Shu. Okey, kita bagi dengan leader Shu dulu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kalau cerita pasal wins dalam El-Hora ni, walaupun sebenarnya Shu tengok receipt kan, Shu bersama El-Hora dalam 26 hari bulan 6 2021. Sekarang baru bulan 8, awal bulan 8 juga. Mungkin belum jauh perjalanan, tapi wins tu Shu suka kasih dalam bentuk yang intangible. Intangible tu maksudnya bukan benda-benda yang physical yang orang nampak macam tu, tapi intangible ni lagi mahal yang kita dapat rasa dalam diri kita berbanding orang lain. Pertama, Shu dapat capai mini goals Shu. Sebenarnya ini yang Shu mau share semalam tapi dah sempat share sebab Shu dah sempat kan share kemarin. Sebenarnya masa awal tahun sebelum kenal El-Hora, belum kenal langsung apa El-Hora tu apa semua kan. Kan setiap tahun aku buat target kecil untuk tahun tu. Shu tulis di sini, ni buku dia, bukti 2021, tapi adalah personal sikit. Dari segi bisnes kan, Shu cakap macam ni, expand business, ada banyak dropship dan 2K modal. Itu Shu punya target. Kalau sekarang mungkin Shu kata benda tu kecil. Tapi masa Shu tulis tu, benda tu macam rasa macam susah betul. Sebab dulu Shu paling tinggi pun agent. Tapi Shu punya impian tu masa tu macam besar ni 2K modal, lepas tu ada banyak dropship. Sebab dulu memang Shu ada 2 orang dropship je.
Bayangkanlah bisnes dulu, 2 orang buat dropship sejak. Jadi sampai Shu tulis dalam ni doa mudah-mudahan expand bisnes. Tapi Shu tahu memang bukan itu bisnes yang Shu mau kekal. Sebab Shu sentiasa minta, Shu minta ya Allah bukakanlah jalan untuk aku jadi stokis, satu benda yang bermanfaat untuk orang lain yang mana aku dapat sungguh-sungguh buat bisnes tu. Macam nanti ayat kata, hati kita ni Allah yang pegang, Allah yang guide. Jadi kita tahu bila kita buat satu perkara, kita dapat rasa betulkah ini jalan dia? Inikah yang aku betul-betul mau? Rasa, walaupun kita tidak dapat describe tapi dapat beza sebelum dan selepas ni. Jadi win pertama adalah bila Shu dapat capai mini goals Shu dan Shu dapat keluar daripada comfort zone. Apa comfort zone Shu? Pertama, Shu ni dulu banyak impian mau bagi perkongsian sama orang lain. Banyak impian sampai kata insyaAllah mau buat YouTube channel, mau bagi perkongsian. So Shu jenis suka berkongsi. Lepas tu buatnya live-nya kan boleh tanya Aunty Hayat sendiri berapa kali dia suruh Shu buat live. Shu cakap kan, Kak Masya Allah bestnya kakak buat live, Shu tak berani lagi lah cakap begitu. Betul apa Aunty Hayat kata? Aunty Hayat kata Shu boleh tu, Wan boleh tu. Sebab Aunty Hayat panggil Wan kan, Wan boleh tu, cuba je, redah je, dia kata begitu. Sampailah sebab time El Haura buat challenge tu, Shu belum lagi bersama dengan El Haura masa tu. Jadi masa tu Shu diyakinkan oleh Aunty Hayat, masa tu Shu berani sudah buat live. Sampai sekarang Shu tak pernah berhenti lagi buat live. Even sehari. Daripada Shu start tu, 1 Julai Shu start. Jadi Masya Allah itu orang nampak macam kecil tapi bagi Shu untuk dapat keyakinan macam tu bukan murah. Bukan senang-senang kita suruh orang okay buat live dia mampu buat. Benda ni satu win yang bagi Shu sangat-sangat Shu rasa sendiri. Dari segi confidence-nya sebab dalam El Haura kita diajarkan untuk berkongsi. Jadi Shu sharing dengan tim Mawada, lain lagi sharing dengan tim sendiri, lain lagi share dengan semalam share dengan family besar El Haura. Nervous tapi benda tu satu win. Dan hari ni bukan sejak family El Haura kepada public pula. Satu win. Bagi Shu sangat-sangat Masya Allah. Luar biasa lah bila kita dapat takluk diri kita dan keluar daripada comfort zone. Win kedua adalah dari segi pembinaan tim. So macam Shu cakap sebelum ni, Shu business sebelum ni, paling-paling pun Shu ada dropship je. Itu pun 2 orang. Itu 2 orang je kan. Jadi masa mula-mula Shu bersama El Haura ni, Shu ada prospek. Tapi last minute dia tarik diri. Jadi kiranya Shu jadi stokis tanpa agent. Sebab masa tu ada satu dropship senyap lah orang kata. Dropship tidur lah kan masa tu. Jadi masa tu Shu rasa macam agak down lah. Masa tu Shu punya muskilah ataupun Shu punya permasalahan pasal bisnes selalu pasal macam mana mau rekrut tim, macam mana. Tak yakin Shu boleh. Tapi Masya Allah dengan izin Allah, walaupun Shu baru bersama dengan El Haura ni dalam 2 bulan lah. Shu boleh kata 2 bulan, belum sampai 3 bulan pun. 2 bulan. Alhamdulillah hari ni Shu dapat bersama SW Empire. Shu ingat lagi masa pilih nama tu kan Shu excited bagi tahu Umi Adel. Kita punya master leader Shu punya sila. Umi Adel, okey kah tu? SW tu sebenarnya Syuja' Warrior. Syuja' tu bermaksud keberanian. Maksudnya the brave warrior lah sebenarnya kau macam tu. Sebab ada nama Shu dan juga dalam bahasa Arab itu bermaksud tu. Betul? Kenapa Syuja'? Sebab yang penting berani. Orang bisnes ni kena berani. Tiada berani, tak jalan bisnes. Kena berani. Jadi di situ Shu macam bolehkah? Dengan berniatkan mudah-mudahan dapat bantu orang lain. Hari ni Alhamdulillah Shu ditemani oleh Shu punya family. Ada adik Shu juga, ada aunty Shu. Ada tim lain juga, ada kawan Shu, ada Kak Rahida, ada Afira. Lepas tu kita ada ejen-ejen daripada Kudat. Yang mana kebanyakan tim Shu ni dia lebih tua dari Shu sebenarnya. Tapi disebabkan dengan El Haura ni mensatukan Shu di situ dan dari situ Shu belajar satu lagi wins iaitu kepimpinan. Sebelum ini kita mau belajar kepimpinan, kita kena pergi camp kepimpinan. Adakah orang yang tiba-tiba dia lahir pemimpin? Tiada. Tapi melalui El Haura, Shu belajar untuk jadi pemimpin. Sebab HQ pun akan ajar kalau ada tim buat macam ni. Umi Adel ajar kalau ada tim begini-begini. Ajar buat copywriting, ajar buat itu ini. Walaupun tidaklah sempurna. Tapi dari situ Shu belajar. Masa tu Shu macam tak percaya. Sampai kalau orang panggil Shu leader, Shu kata jangan panggil leader. Sebab Shu segan dengan nama tu. Tak apa, kita sama je rasa macam tu kan. Tapi rasa wah,
dalam diri kan, wah Wanu Syuhaida bawa tim macam tak pernah fikir kan untuk pergi sejauh itu. Jadi itu win kedua. Win ketiga, ini yang terakhir lah kan, iaitu silaturahim. Ini benda yang paling mahal. Sebab tu Syu cakap Syu suka benda intangible, benda yang kita rasa tapi sangat mahal. Silaturahim, sebab dalam silaturahim ada rezeki. Dalam El Haura, Syu ada family baru, El Haura family. Yang mana apapun tim kamu lah, tak kisahlah siapa, apapun pangkat dia, sangat-sangat rendah hati. Semua. Sebelum Syu sharing ni, Syu share poster kan yang malam ni insyaAllah akan sharing. Even dari kemarin, satu-satu PM Syu, Masya Allah Syu mudah-mudahan dipermudahkan urusan, Syu boleh macam ni. Nangis Syu betul. Syu kata, ya Allah, macam to what extent kan, apa nikmat lagi yang Syu mau dustakan. Kan? Bukan senang kita mau cari orang yang betul-betul care pasal kita. Betul tidak? Sebelum ni Syu pernah bisnes, tak pernah lagi orang macam yang paling-paling dia akan macam okey lah kan, dia punya silaturahim tu tidak kuat di situ. Tapi di El Haura ni silaturahim kita sampai mana kita susah tim lain tolong. Tim kita patah lagi, berebut-rebut mau menolong. Lain lagi tim El Haura sebagai keluarga besar. Masya Allah, sampai kan rasakan kakak-kakak sudah menikah, Kak Sheila, Kak Stella, kan. Mana lagi diorang, even ada tim-tim lelaki pun semua sangat macam kalau ada Yasin ke apa semua macam okey, turun padang, bantu, macam tu. Jadi Syu macam yang, Masya Allah, silaturahim ni bukan satu yang murah. Dan dengan El Haura juga, Syu bersilaturahim dengan kawan-kawan Syu yang sebelum ni tak pernah rapat. Sebab kan Syu buat FB Live, macam post-post kan. Tiba-tiba kan banyak sangat kawan Syu yang dulu-dulu PM, lepas tu muncul dekat live, bersilaturahim, dan bagi Syu itu semua rezeki. Salah satu wins yang Syu mungkin tidak dapat kalau bukan melalui El Haura. Mungkin dapat dalam bentuk lain, tapi dengan El Haura ni rezeki silaturahim tu luas betul. Masya Allah. Sampai mana Syu kata kalaulah tidak dapat rezeki duit, dapat rezeki silaturahim ni pun Syu bersyukur sudah. Tapi semua dapat insyaAllah. Jadi itulah 3 benda yang Syu rasa memang win besar dalam El Haura ni. Terima kasih. Masya Allah. Kan tadi saya tertariklah tentang leader Syu tadi kan dia share tentang silaturahim. Silaturahim. Kalau yang ni memang saya memang berulang kali ingatkan tim di mana-mana lah kalau personal ke call ke jumpa ke ataupun jumpa di Zoom ke. Memang saya akan bagi ingat dalam silaturahim ada rezeki. Okay, so kita kadang-kadang kita bisnes ni bukannya kita mau kejar bukan kejar duitnya, tapi sebenarnya banyak cara untuk kita tarik kita punya rezeki. Salah satu caranya jaga silaturahim. Okay, jaga silaturahim. Silaturahim ni satu of course lah dengan kita punya family, adik-beradik, jangan putus silaturahim sebab kalau kita putus silaturahim rezeki kita tersekat. Rezeki kita tersekat. Umpamanya kalau kita duduk dalam berdiri dalam satu kemah tapi hujan lebat sangat nih, tapi rezekilah, saya umpamakan hujan tu rezeki. Rezeki tu dah sampai dengan kita. Sebab kita ada satu kanopi ataupun kemah yang menghalang kita daripada dapat rezeki tu. Okey, so yang tu saya umpamakan silaturahim. Jangan putus silaturahim. Jangan sesekali putus silaturahim. Kan, dengan family, dengan adik-beradik. Lepas tu dengan tim kita sendiri. Bersilaturahim. Walaupun mungkin ada juga orang terfikir, mungkinlah kan, saya pun tidak pastilah, tapi mungkin dia fikir buat apa mau bersilaturahim dengan kawan-kawan El Haura kan, kalau dia fikir macam tu. Sebab bukannya orang mau jadi customer saya pun, sebab sama-sama jual El Haura, sama-sama tim El Haura. Kalau ada fikir macam tu, cepat buang. Kan, sebab kita kalau jaga silaturahim, Allah janji rezeki. Allah janji rezeki kalau kita jaga silaturahim. Mungkin ada cara lain. Cara lain Allah mau bagi. Macam mana caranya? Itu rahsia Allah mau kasih lah macam mana lepas ni kan. Kita mana tahu rahsia Allah mau kasih macam mana rezeki tu. Kan? Okey, so kita tanya dengan leader Hayat pula. Apa sudah wins ataupun pencapaian dia di El Haura? Okey, teruskan. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah yang pertama sekali
Terima kasih kami. Wins saya di dalam El-Haura. Pertama sekali apa yang boleh nampak lah. Nampak secara fizikalnya. Pertama sekali saya berjaya upgrade jadi leader lah. Ini satu wins bagi saya lah. Yang saya berjaya capai dari sudut saya sendirilah. Berjaya upgrade jadi leader. Sebelum ni saya tak pernah, maksudnya title jadi leader tu lah. Walaupun bisnes sebelum ni saya pernah je memang bina tim lah. Tapi ini adalah salah satu wins lah yang saya rasa saya alhamdulillah Allah bagi izin dapat jadi leader dan upgrade jadi leader title sekarang ni. Yang kedua, apa wins yang saya telah dapat di dalam El-Haura, saya dapat hadiah daripada HQ sempena dapat siapkan challenge live FB selama 30 hari berturut-turut. Masya Allah, hadiah yang macam rezeki, sebab semua orang boleh buat, tapi tidak semua orang mampu konsisten buat. Tidak semua orang mampulah dapat hadiah tu kan. Tapi saya alhamdulillah saya berjaya dapat. Terima kasihlah kepada pihak HQ El-Haura kerana sediakan wins lah. Walaupun mungkin buat live FB tu bukannya bagi keuntungan dengan HQ pun, tapi HQ sediakan hadiah juga. Terima kasihlah alhamdulillah. Dan seterusnya saya punya wins, saya dapat unlock juga hadiah daripada tim saya, tim dengan saya punya ke atas, tim Mawaddah, saya punya dengan Leader Adil. Sempena saya siapkan settle challenge tim Mawaddah siap bagi. Walaupun ramai-ramai itu, tak semua dapat. Tapi alhamdulillah saya dapat. Sebagai anak tim, sebagai seorang ahli di dalam tim Mawaddah, saya sangat bersyukur lah kan, happy lah dapat hadiah daripada leader and alright. Dan insyaAllah daripada seterusnya wins yang saya rasa berharga yang saya dapat di dalam El-Haura ni, yang pertama sekali ilmu. Saya dapat ilmu dari sudut saya sendirilah. Saya dapat upgrade diri saya, nilai yang ada dalam diri saya. Ini adalah satu nilai yang saya sebenarnya saya bagi tahu saya adalah saya mempunyai master ya. Saya adalah lulusan master daripada UKM. Saya graduan master, saya ada master development in psychology lah. Tapi walaupun saya ada master, tapi lepas saya grade tu, saya punya confidence level tu dia macam seakan drop tau. Tapi saya dapat balik diri saya tu bila saya join El-Haura. And Masya Allah, saya macam satu win sebenarnya terhadap diri saya sendiri. Macam tidak mudah sebenarnya, tidak mudah. Tapi alhamdulillah proses di dalam El-Haura tu bantu saya untuk upgrade nilai yang ada dalam diri saya. Walaupun maybe orang cakap apa je lah pun kan, bercakap depan laptop ke depan PC, depan handphone ke, tidak mudah. Bila saya buat live, kita pimpin orang, dia benda bukan yang mudah sebenarnya. Dia soft skill yang perlukan latihan. Tidak semua orang dapat, tidak semua orang berani buat. Tapi alhamdulillah berada di dalam keluarga El-Haura, dapat training macam tu, and terutamanya dari live FB itulah, live Facebook tu macam sangat nampak saya punya improvement dari sudut saya sendiri. Itu adalah win saya rasa macam Masya Allah, and satu rezeki yang sangat besar lah. Yang perlu, wins yang terbesar lah yang saya sangat syukuri. Dan insyaAllah wins yang keempat lah, saya dikurniakan tim yang hebat, Masya Allah. Saya punya tim ni saya sangat bersyukur Allah hadiahkan saya satu tim di dalam El-Haura ni, berkat bimbingan jugalah, bimbingan daripada tim and daripada HQ sendiri. Alhamdulillah tim saya ni walaupun dikatakan saya satu orang je bujang di dalam tim saya tu, satu orang je bujang, satu orang je bekerja. Diorang ni suri rumah. Empat saya punya ahli ejen di bawah saya and dropship di bawah saya. Diorang ni adalah suri rumah. Masya Allah. Ada anak-anak diorang and ada suami yang perlu ni. Tapi itulah macam saya boleh lead tim saya tu, Masya Allah. And Allah sangat mempermudahkan. Ini adalah wins yang macam saya rasa sangat besar lah juga untuk saya sendiri lah. Mungkin itu sahaja yang boleh saya kongsikan untuk winsnya. InsyaAllah semakin banyak lagi wins yang akan saya capai di hadapan. Dan insyaAllah satu lagi semua share. Satulah saya punya nilai restock saya dalam tim Mawaddah, tim saya ke atas, bukan tim saya ke bawah ya. Tim saya ke atas, saya adalah restock yang paling tinggi.
Masya Allah. Memang saya tidak dapat benda ni kalau memang Allah tidak izin. Tidak ada tanpa bantuan saya punya leader, tanpa bantuan HQ, tanpa bantuan saya punya tim. Itu adalah macam bagi saya lah. Saya tidak pernah dapat sales. Dalam sebulan tu 4,000 lebih. Saya pernah buat bisnes yang orang kata, sebelum ni saya buat direct selling ya. Orang kata dia punya harga tu cekik darah kan. Sepatutnya lah. Banyak je, memang ada juga customer saya. Dapat je. Tapi Alhamdulillah, saya dengan walaupun orang bilang sistem lokal ni harga dia tidaklah tinggi sangat kan. Macam maksudnya tidaklah mahal sangat barang lokal ni. Tapi saya nilai restock saya 4,000 lebih. Masya Allah. Bagi saya sangat rezeki lah. Mungkin bagi orang agak kecil, tapi bagi saya nilai itu sangat besar lah bagi saya. Itu antara wins juga lah. Masya Allah, memang rezeki lah. Rezeki Allah bagilah, Allah izin dapat. InsyaAllah itu sahaja. Dan insyaAllah makin akan ada lebih banyak lagi wins yang akan saya cuba unlock di hadapan insyaAllah. Sama-sama kita. Sama-sama lah semua dalam tim El Haura. InsyaAllah banyak lagi wins yang kita akan capai di hadapan insyaAllah. Masya Allah, Masya Allah. Hari ini sebenarnya saya baru tahu lah. Saya baru tahu yang anti hayat ni dia ada master. Masya Allah. Sebab kan bukan macam ni tau. Dia macam dia sangat-sangat merendah diri. Sangat merendah diri. Sebab bila kita masuk dalam ni dia tiada pun macam orang bilang tidak, maaf saya cakap tiada. Biasa orang yang sangat merendah diri walaupun dia tahu diri dia di mana, kan dia insya-Allah dia akan capai lagi dan lagi kejayaan masa akan datang. Insya-Allah. Saya doakanlah untuk semua sekali, tim sekali Legacy, leader-leader malam ni, okey, akan capai lagi kejayaan-kejayaan lepas ni. Sebab kalau diikutkan dorang baru join awal lagi, awal sangat lagi, 3 bulan untuk leader Hayat dan leader Shu baru 2 bulan lah macam tu kan. So dorang ni masih baru, dorang masih sangat-sangat baru. Okay, so kita sama-sama lah lepas ni cipta lagi besar kejayaan lah kan. So kejayaan yang besar tu dia kena kejayaan kecil-kecil dulu, baru kita akan dapat kejayaan yang lagi besar. Okay, insyaAllah. Okay, so soalan yang insyaAllah lah terakhir malam ni, kita bagi dengan leader Shu lah. Leader Shu, pertama sekali kita bagi pesanan lah, pesanan daripada leader Shu untuk yang tengah menonton, untuk yang belum join lagi El Haura ni, apa pesanan? Kan mungkin dorang masih ragu-ragu lagi mau join El Haura ni, takut scam ke apakah, kan. So kita bagilah leader Shu sharing pesanan untuk mereka yang masih ragu-ragu lagi mau join El Haura. Okey, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, nasihat Shu lah kan. Pertama sekali Shu mau cakap yang Shu faham. Macam Shu sendiri berada di tempat anda semua sebab Shu sendiri tahu perasaan dia apabila kita meragukan suatu, dan keraguan tu sepatutnya benda yang baik sebab dia buat kita macam berhati-hati. Bukan semua benda kita kena terjun terus ke dalam benda tu, dan Shu faham. Tapi nasihat Shu adalah pertama luruskan niat. Kalau kita ada niat mau berbisnes, contohlah kita ada niat berbisnes, tanya dulu diri kita apa kita punya matlamat lah, luruskan niat. Yang paling penting kita kena niat untuk bagi manfaat sama orang lain. Ikhlaskan hati mau bagi manfaat sama orang lain. Okey, yang untung-untung tu dia akan datang selepas kita luruskan niat. Itu satu. Lepas tu, kedua, Shu tidak mau kamu percaya apa yang kami cakap ni pada hari ini. Jangan percaya sebab boleh jadi kami tipu. Boleh jadi kami tipu kan? Tapi Shu mau kamu rasa sendiri. Sebab Shu jenis macam tu. Dengar boleh, percaya jangan gitu. Sebab Shu mau percaya. Sebab bila Shu nampak El Haura ni, Shu kata, betul kan ni? Shu rasa curious. Jadi Shu kata, Shu nak mau percaya tapi Shu mau cuba. Bila Shu cuba, Shu percaya sendiri. Jadi mulalah dengan menjadi produk lover dulu. Cuba dulu produk Bidara ni. Bidara ni tidak ramai ya, tidak ramai di Malaysia, lokal Sabahan yang jadi founder produk berasaskan Bidara. Daripada sekecil-kecil benda aromaterapi sampailah mandian Bidara, sampailah serum latok Bidara yang tidak pernah inovasi pertama di Malaysia. Cuba produk kami dulu sebab Bidara ni kita punya asas kan, dan dalam Al-Quran, dalam surah Sad, dalam surah Al-Waqi'ah, buah yang disebut di dalam Al-Quran, di situ nampak value dia sudah. Jadi bila kita jadi produk lover, dari situ decide. Kalau rasa mau jana income dengan produk kami yang bermanfaat,
Cuba terus. Jangan percaya, cuba terus. InsyaAllah. InsyaAllah tiada yang akan rugi. Itu saja daripada Syuk. Terima Masya Allah. kasih. Masya Allah, terbaik. Kan kalau yang saya rasa malam ni kalau ada masih ragu-ragu ni, terus dorang malam ni kali terus register, kan tengok daripada leader-leader kita. Okey, so kita saya bagi lagi lah, bagi lagi pesanan, pesanan daripada leader Suzila. Pesanan dia untuk mereka yang masih ragu-ragu lagi mau join El-Haura. Okey, teruskan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Kepada yang masih ragu-ragu dengan El-Haura ni, dengar yang kami cakap tadi tu, analisis balik. Macam mana kami boleh sampai sekarang? Kenapa kami masih sampai sekarang? Jadi kenapa kamu kena ragu lagi dengan El-Haura ni gitu? Yang tidak pandai tu, yang tidak pandai bisnes gitu, langsung dia mau bisnes tapi dia senda pandai gitu. Dia cakap macam mana mau promote nanti. Boleh belajar dalam El-Haura, dalam bisnes ni, kena belajar. Dalam El-Haura ni paling banyak pengajar. Kita kena belajar dan kita kena belajar, kita kena ajar, kita kena belajar gitu. Betul. Itu Itu saja. Okey. So macam ni lah, kan. Rasanya dengarkan saya punya suara. So saya tekan mic tadi. Kan. So jangan risaulah. Jangan risau di El-Haura ni, kalau orang bilang tidak bukanlah tidak pandai tapi kurang faham tentang macam mana membuat bisnes ni. InsyaAllah lah di El-Haura tempatnya. Di El-Haura sebab kita ada sediakan GC lah. GC, team leader, insyaAllah kita akan sama-sama bantu. So yang itu jangan risau. Join dulu baru tahu. Okay, so kita bagilah yang terakhir dengan leader Hayat. Kata-kata dia lah pesanan untuk mereka yang masih lagi ragu-ragu untuk join El-Haura. Teruskan leader. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah. Pesanan saya buat mereka yang masih ragu-ragu untuk join bisnes El-Haura ataupun tidak. Yang pertama sekali, InsyaAllah actually dalam hidup kita ni sebenarnya tidak ada satu kepastian pun. Given nyawa kita ni pun tak pasti. Semua benda lah dalam dunia ni, tak ada yang pasti. Baik apa-apa dalam semua benda pun. Jadi walaupun kita mau buat bisnes El-Haura ni pun sama juga. Kita tak pasti juga apa kesudahan dia. Maksudnya saya ni pun bonus sekalipun tak pasti apa kesudahan akan. Pastinya yang jelas apa yang kita rancang tu itu yang akan kita dapat. Itu yang kita mau dapat. Sebab tu kita berusaha kan. Sebab itu yang kita mau sebab kita letak usaha kita di situ. Alright. So tidak ada yang pasti, tapi yang pastinya kita kena ingat. Satu kita kena pegang. Bila kita usaha, pasti ada hasil. Bila kita usaha, pasti ada hasil. Alright? So, once kita mau berjaya, kita kena cuba dulu. Kita kena cuba dulu. Dalam Allah sendiri berpesan dalam Al-Quran, surah An-Najm, surah 53 ayat 39, manusia itu akan dapat apa yang dia usahakan. Jadi, itu Allah yang cakap, bukan manusia, bukan siapa, tapi itu ada Allah yang cakap. So, kita kena yakinlah Allah yang cakap macam tu. Once kita kena macam mau tak mau, memang kena try dulu, memang kena cuba. Dan jangan risau. Kalau tak mau tanggung risiko besar, nampak si Yati ni, si Anti Hayat ni, leader Shu ni, macam besar je modal kena letak 5,500 ni jadi leader ni. Janganlah jadi leader dulu. Jadi dropship dulu. Kalau tak mau tanggung risiko kan. Takut ni memang takut. Duit. Siapa tidak takut? Duit kita bukan dapat percuma. Tapi join dropship dulu. Tengok pasaran modal dulu. Pasaran. Target market kita macam mana. Try jadi dropship. Kalau macam kita dengar tadi sharing leader Suzila,
Dia cakap dia ambil pre-order je dulu pun. Tapi Masya Allah rezeki dia berebut orang panjang list pre-order dia. Sebenarnya sama juga dengan saya sebenarnya. Saya dulu pun saya takut. Semua orang sama juga. Bermula dengan ketakutan. Tapi percubaan. Bermula dengan percubaan. Jadi ejen, bayangnya saya sebenarnya jadi ejen tu tidak sampai sebulan kan. Terus berani upload jadi stokis. Sebab apa? Memang ada rezeki, ada peluang. Dan bila nampak peluang tu cepat-cepatlah grab. Jangan biar berlalu. Sebab saya mau saya pernah terlepas peluang. Dan sebab tu saya tidak akan lepaskan peluang kalau saya nampak lagi. Jadi buat sesiapa yang sedang menonton ni, baik keluarga El-Haura sendiri ataupun yang baru mau join El-Haura, jangan terlampau banyak berfikir. Jangan terlampau banyak sangat fikir. Kena cuba dulu, baru tahu keputusan berjaya atau tidak. Selebihnya tu baru kita ni fikir. Maksudnya, ya Allah dari dropship tu pun tidak keluar apa-apa pun. Tak ada modal pun boleh dikeluarkan. Jadi tak ada perlu yang dirisaukan. Try je dulu jadi dropship kalau nak mau. Tapi kalau sudah biasa buat bisnes, jangan jadi dropship je. Rugi. Sebab cakap ya, rugi dropship je. Jujur saya cakap. Rugi. Sebab untung tu berbeza. Senang, dengan mudahnya kita dapat untung tinggi sikit banding dropship. Kenapa kita mau jadi dropship kan? InsyaAllah. Saya decide mau jadi mini agent dulu sebenarnya. Tapi bila saya nampak, kenapa saya mau jadi mini agent je? Betul saya terus join jadi agent je dulu. Sebab saya nampak, saya kaji jadual untung tu kan, margin untung tu. Terus upgrade jadi terus decide jadi agent. So samalah pesanan saya di sini, try je dulu, try kalau nak mau ambil risiko, try ambil jadi dropship. Dan insya-Allah jangan risau satu lagi sama pesan. Jangan anggap si Yati Hayat ni senanglah cakap. Dia jadi leader, memang dia mau rekrut orang pun supaya ada orang di bawah dia. And saya minta maaf, actually kalau kamu nampak di sini, leader show ni adalah saya punya join di bawah saya dulu. Tapi potensi dia, rezeki dia berbeza dengan saya. And Masya Allah saya ni dulu dia punya leader, tiba-tiba upgrade sama-sama jadi leader. Jadi itu adalah satu bukti sebenarnya. Apalagi kita mau tengok, apalagi yang kita mau persoalkan, bagi saya lah kan. Nampak, sekarang ni nampak saya leader Hayat ni sama-sama dengan leader Wan. Jadi tidak ada istilah, dia dahulu, dia duluan join bisnes ni, dia akan untung banyak. Saya yang lambat ni, saya rugilah kalau saya ni, saya jadi pengikut dia. Tidak insyaAllah. Kalau memang rezeki kita, memang kita letak usaha banyak-banyak, kamu boleh pergi jauh lagi, lebih daripada saya, lebih daripada master leader saya sekarang ni. InsyaAllah. Tidak ada, saya cakap bermula tadi kan, jangan risau, di dalam El-Haura ni, tidak ada sistem manipulasi. Kita tidak akan dimanipulasi. Kalau kamu rasa kamu boleh pergi jauh, then you go. Boleh go further. Boleh. Cuma terpulang dengan kita lah yang pertama sekali, sebelum kita go further tu, memang kena cubalah dulu, kena join lah dulu, baru nampak. InsyaAllah. Cuba dulu, jangan terlalu banyak fikir ya. InsyaAllah kita cuba, kita usaha, pasti Allah bagi. InsyaAllah. Okey, Masya Allah. Kan itu pesanan daripada kita punya leader-leader hebat kita. Kan? Okey, so jangan fikir bulan dan bintang sangat kalau mau buat bisnes ni. Saya bukanlah macam ni tahu. Memanglah kita terjun. Memang kita berani terjun. Tapi terjun tu janganlah terjun orang bilang yang kosong-kosong. Terjun bersama dengan kalau kita betul-betul yakin. Terjun dengan keyakinan, dengan kita punya tim sekali. Kita tengoklah macam kan leader Shu sharing tadi, dia tengok HQ, dia siap pergi Google lagi, dia cari di Facebook kan. So kita kuatkan keyakinan kita tu. Memanglah semua orang ada ketakutan kalau mau buat bisnes ni. Semua orang ada ketakutan. Kan kalau saya cerita sendiri pun kan El-Haura ni bukannya tiba-tiba saya ni terus ramai, bukan macam tu. Kan kalau saya takut dulu mau lahirkan El-Haura ni, adakah sampai sekarang ni orang boleh kenal? Sampai sekarang ni kita ada leader, ada ML, ada stokis, tidak akan. Kalau saya dulu tidak berani mau buat keputusan. Okey? So kalau kita mau buat bisnes ni, kita boleh dengar
orang punya pendapat, boleh boleh kita dengar orang punya pendapat, tapi satu, saya punya nasihat lah, kita tanya dengan orang yang betul. Sebab bila kita tanya orang yang betul, kita dapat jawaban yang betul. Kalau kita tanya dengan orang yang salah, memang kita dapat jawaban yang salah. Oke, so maksud saya, kalau kita membuat bisnis, kita tanyalah dengan orang yang sudah buat bisnis. Kita tanya dengan orang yang sudah buat bisnis. Kalau kita mau pergi tanya orang yang tidak buat bisnis, jawaban yang kita dapat itu akan mengecewakan. So yang itulah, yang itu yang satu. Yang kedua, kalau kita mau, buat bisnis nih, kalau mau buat bisnis, pandai-pandailah, pandai-pandai, cari ilmu. Memang kena cari ilmu, apa pun lah kita mau buat. Kalau kita mau kerja dalam sesuatu company yang besar kah, yang kecil kah, memang kena ada, maksudnya ada dia punya, sijil lah untuk kita masuk. So kalau kita mau buat bisnis pun dia bukannya, ni tahu, dia memang kena kita cari gali ilmu tuh, cari gali ilmu tuh. Tapi kita pikir macam ni, kalau kita belajar, sepanjang, bisnes ni dia jenis yang sangat panjang, maksudnya sepanjang hidup kita lah, kita buat bisnes ni. Okey, so kalau, kita dalam proses proses belajar, tidak semua sekali kita akan tahu. Contohlah kalau kita, tengah mencari ilmu, buat bisnes ni, okey, so kita akan macam mana, mungkin hari ini kita pandai nih, mungkin lepas 1 tahun, baru kita belajar lagi satu perkara. So kita kena sabar, kena, inilah, jadi kalau lagi baguslah jadi kaki seminar, belajar, belajar. Yang itulah saya punya, saya selalulah, dengan, tim juga, belajar, belajar walaupun, di HQ memang terbatas, so, banyak sejak sekarang nih, yang mengajar, tapi kena pandai-pandailah, sebab kena pandai-pandai juga cari, kita punya mentor, cari kita punya guru untuk bisnis. Sebab ada juga saya, mohon maaf lah, mohon maaf, sebelum ni saya ada juga, join yang saya tidak mention lah, tidak mention. Tapi dia balik-balik, cakap, apa ya, macam 1 juta per tahun begitu kan. Lepas tu cakap macam, apa ya, duit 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 duit. So saya ndak ngam, di hati saya memang ndak ngam, macam tabur-tabur duit tu saya ndak suka. Saya ndak suka, saya memang bukan saya punya ni lah. Jadi hati tu kalau kita kejar sangat, duit nih, kita kejar duit memang, macam mana, kita jadi penat, serius jadi penat. Jadi itulah saya, tukar, cari, guru yang bukanlah guru yang macam mana kan, tapi guru yang, selalu ingat kita pasal akhirat, selalu ingatkan kita pasal, apa ya, bukannya duit lah, bukan duit. Bukan duit, yang penting, tujuan dia bukan dunia, yang itu maksud saya. Kalau kita mau cari ilmu, cari guru kena pandai jugalah, jangan tersilap pula, jangan tersalah. Sebab, nanti kita pun ikut cara dia macam mana. Tengoklah dia punya, tengok juga pembawaannya macam mana kan. Yang tu kena hati-hati insyaallah. Okey, so rasanya, terima kasih pada leader Shu, kepada leader Anti Hayat, kepada leader Suzila, ML dorang, ML, Adel, ML Azlina. Okey, so, malam ni, sangat-sangat, best lah perkongsian malam ni, kan, sangat-sangat best. Mungkin, walaupun saya founder, tapi saya banyak belajar dengan saya punya leader, dengan ML saya masya-Allah, dengan stokis, dengan tim-tim saya, kan. Sangat-sangat, terbaiklah, sangat terbaik. Sebab Elhora berdiri bukan sebab, oh okey founder dia, bukan sebab, Elhora tu bukan. Sebab kita ada tim yang, masya-Allah, macam mana, dia macam super power, power lah, saya power. So kita sama-sama, akan, terbang lagi tinggi insyaallah, insyaallah. So yang mau join, jangan, mau tunggu, jangan nak mau fikir bulan dan bintang, jangan tunggu, sebab nanti orang sudah capai macam-macam, baru kita mau join, masa tu sudah bukanlah terlambat, tapi dia jadi macam terlewat kan, siapa yang rugi? Terpaksalah jadi, yang di bawah-bawah. So kalau macam, mau, eee lagi naik, kena join awal lah, kena join awal. Okey, so rasanya itu saja untuk malam ni, kita akan live lagi lah, bersama dengan tim-tim lain. Kita buat sharing lah, mungkin lepas ni bukan tentang perjalanan Elhora pula, mungkin lepas ni, saya mau minta, tim-tim sharing pula, macam mana dorang buat bisnes, mungkin kita boleh bantu juga kan, newbie-newbie yang baru mau mulai buat bisnes, suri rumah khasnya ataupun yang bekerja, Anti Hayat bekerja, macam mana dia manage dia punya waktu untuk buat bisnes kan. InsyaAllah lepas ni kita bagi peluang untuk dorang, slot untuk dorang insyaAllah.
Okay, so itu saja untuk malam ni. Assalamualaikum dan selamat malam semua. Dengar kabar gembira untuk Anda semua. Produk berkualiti berasaskan di darah El Haura. Bahan semula jadi terpilih dan istimewa, menyegarkan hari Anda, buatku bahagia. El Haura tampil bersinar dan bergaya, badan sihat penuh mempesona. Mari bersama kami di El Haura, bersama menjana pendapatan. Online dari rumah pun boleh juga, bahari dapatkan El Haura. El Haura pasti ceria, apa kau tunggu lagi? El Haura pasti berjaya. Mari bersama-sama segarkan harimu bersama El Haura. Tampil bersinar dan bergaya, badan sihat